بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат динчу шозлагӀчу шарахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадината дӀавахана шолгӀа шо бохург ду-кх иза. ГӀазотанна кечам беш Мадинатахь адам доладелла, шайн долу даьхний, герз вовшахтухуш, эскарна кечам беш Мадинате, иштта лаьтташ Мадинатера бахьа толгӀийнаш етташ. Пайхамар воша, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалбанийн эскаре тӀаьхьара бӀаьрг тухуш, шен урхаллий кӀелахь Делан некъехь, Делан дош лакхадаккха, гӀазотан эскаре бӀаьрг тухуш Делан Элчий а волуш, эццу сахьтехь цхьа жима къонах кхиъна вогӀуш, кхианзий, кхиъний эцу юккъехь волуш жима стаг тӀевеара. لم يتم 13 من عمره, 13 шо кхачаза волуш жима стаг тӀевеара. Хьекъал-кхетам лепаш бара цунна тӀехьаьжча, оццул чӀогӀа хьекъале бер ду-кх хӀара аьлла хеташ, къегаш вара иза. وفي يده سيف يساويه في الطول أو يزيد عنه قليلا. Хан тӀе тесна текхош тур дара цуьнций. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, улле а веана, цо элира: «جعلت فداك يا رسول الله». Дала хьан меттан магӀа хилла соьх, магӀа бойла соьх, хӀай Делан Элча, аьлла, хьан меттан вала кийча ву со, аьлла, оццул жима вошнехьа хьекъал долуш бер хилла иза, деналла долуш хилла иза, бусалба динна Делан Элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, шен са дӀалур долуш оццул дика кхиийна хилла. Пурба лохьа суна, хӀай Делан Элча, хьайн байракх кӀелахь Делан мостагӀчуьнца тӀаме ван аьлла, гӀазот даккха аьлла, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо пурба дийхира. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, воккхаве варций, тамаш барций хьаьжира цуьнга. Тамаш хӀунда бина, 13 шо кхачаза ву. Воккха хӀунда ве вина, 13 шо кхачаза волу жима стаг Делан динций гӀуллакх а долуш, къонахошна юкъахь, баккхийчу нахана юкъахь, деналла а долуш, тӀаман кийча болу, бусалба пачхьалкх, бусалба дин лардан, къонахалла а йолуш, деналла а долуш, шен са дӀадала оццул жима волушнех кхиъна чкъор хилчи, кхиъна кегий нах хилчи, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхаве вина, хӀунда аьлчи ша беана некъ зе байна боцу дела. Ша Дала ваийтар кхочуш хуьлуш долу дела, бусалба дин къонахошка дӀалуш долу дела, тӀекхуьуш берш оццул деналла а долуш, 13 шо, 14 шо, 15 шо долу нах, хӀокху заман 40 шо, 60 шо долчул хьекъал долуш кхиийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчерал. Цундела вай кегий нах цунах масал хуьлуш, и санна долчу хӀумане хилча бакъахьа ду. ТӀаккха воккханиг воккха а волуш, жиманиг жима а волуш, гӀиллакх а долуш, юкъахь лелаш долу хӀуманаш лардан хууш хила безаш бу кегий нах. Делахь а урамашкахула волавелча уьш дукха карам ца бо. Тамашийна шен кепара воспитани, кхетам бу-кх оцу кегийчу воккханиг тӀевеача хьан хьажарри, цо дуьйцучуьнга дӀахьажарри, вовшаш багош етташ белла хьо юккъе веачи, хьо мила ву ца хаьа царна, воккханиг юкъа веачи, церан оццунца бала бац, хӀунда бац, воккханиг тӀевеача шаьш мел чӀогӀа леташ белахь, хӀун къуьйсуш белахь, вовшах а бевлла, дӀа а хӀиттина, ладогӀа дезаш, хила безаш болу, и гӀиллакх дац, важа гӀиллакх дац, кӀеззигангахь бен ца гой, тӀаьхьа-тӀаьхьа, тӀаьхьа-тӀаьхьа зе хуьлуш ду оцу хӀуманна. ХӀунда аьлча вайна юкъа йогӀуш йолу, тӀаккха арахьара культураш эр ду-кх вай, оцу интернето, оцу телефоно чохь еш йолу воспитани, пхьоьгӀанехь баккхий нах вовшахкхетча, цаьрга ладугӀуш кегий нах боцу дела. Маьждиге веана, маьждигера хьаоьцуш верг кӀеззиг ву, тӀаккха иза хьехам чекхболчу хенахь хьан рузба бехк бен ца вогӀу, хӀун дуьйцу хаа ца лаьа цунна, иштта верг ву дукхах верг, хӀо чу вогӀуш верг, хӀинца шу кӀеззиг хьехаме ладугӀу даьхкина шу, кхидӀа болуш болу хӀара маьждиг дуьззина аре юьззина дӀахӀитта безаш болу нах, вай хутба чекхдолчу хенахь хьан бен богӀур бац, хӀунда аьлча царна хьехам, хьехар бохуш долу хӀума тӀелацалуш дац, кхана шайн берашка уьш хӀун дӀадала бохку хаац, церан берашка хӀун хир ду хаац, тӀаьхьа-тӀаьхьа иштта гӀаддовша, гӀаддовша дӀадоьдуш ду хьал. Хаза хабарш дуьйцу вай, аса дуьйцу хӀокху дӀахӀуттий, аша дуьйцу. Делахь зуькре, мовлиде вахча цхьа 10 стаг хуьлу хьуна, хьоьгара хьехар дӀаоьцур долуш, цигаре массо а вада гӀерташ хуьлу сиха, йиш яц, Ӏан йиш яц, дуьненан тӀехь девлла, кхин и лоьхуш лаьтташехь, эццахь са а хеде, охьа а эге, оцу кошчу дӀадуьгуш ду вай. Цундела и тӀекхуьуш долу чкъор, чӀогӀа цуьнан тидам хила безаш бу, тидо ян езаш ю. Да верг, деваша верг, и бераш вовшахтоьхна керташкахь царна и хӀума дӀалуш ца хилча, хьалха санна и дӀадала меттиг яц, хьалха баккхийнаш гуллуш, кегийчарна ладугӀуш, цхьа пхьоьгӀанаш хилла вай. ТӀаккха белгӀех олий, белгӀий гуллой, цигахь баккхийчара, кегийчаьрга ладугӀуш тӀевеанчун, я синкъерам олий, и хӀетахь магош дацахь, хӀинца-м цунах дешийтар делла оццул и белира аьлла хеташ хьалдевлла ду, хӀунда аьлча цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцучу кепара дӀайоьдуш ю захало некъаш, кхиболу некъаш кегийчу наха оцу телефонаш чу а даьккхина, мичахь хӀун ю ца хууш, гуш хӀума а доцуш, эвхьаза къамелаш еш дӀадоьду и. Цундела и цунна тӀаьххьара хӀинца диснарг хӀара маьждиг а, и дика вон ду, цига а воккхачуьнга ладогӀа, воккхачо дуьйцург хьалха дӀадаханчу хенахь хилла долу гӀиллакхаш, оьздангалла гӀиллакхаш, бусалба динан къонахалла, деналла, комаьршалла лело езаш йолу юкъаметтигаш. И хӀумаш вай Ӏама ца дичахь, уьш тӀаккха хийзе бовлу. Вай Ӏама ца бичахь. Цундела хӀокху нахах масал а хуьлуш, маьждиге веанчо, маьждиге ца вогӀучунна, хӀара хӀума вай дӀа а дуьйцуш, дӀа а даржош, вайна юкъахь лелаш ца хилча, вай я дуьйцуш долу, вай хӀокху маьждиге лелар вайшна мел-м хир бу вайна, бакъду вешан обществона, вешан арахь бисина болчу доьзалшна, арахь долчу чкъурана дӀалуш, тӀаккха дуьйцуш хӀума а дац. Царна хӀун ду? Ламаз, марха, юкъахь долу гӀиллакх, оьздангалла, юкъахь лела дезаш долчу хӀуманел а интересна, царна интерес хила езаш йоцуш долу хӀумаш хуьлу религиозный бу шаьш аьлла дӀахӀиттинарш, массо а керста ву, ша ламаз деш вацахь, бидӀат дуьйцу цо, керста ву олу цо, и цхьа кхо-диъ дош хьа а лаьцна, эцунна зулам деш хуьлу ламаз дан гӀерташ верг. ТӀаккха уггара гӀиллакхе, оьздангалле нахана юкъахь, нахаца возуш хила везаш волу, нехан хало ловзуш, нах ловзуш хила везаш ма вай бусалба стаг, хӀунда аьлча адамаш даиманна цхьатера амалш йолуш ца хуьлу, хьо бакъалла дин дезаш, бусалба дин дезаш, бусалба нах болуш хилча хьайна тӀетухург, олуш дерг лаловш, собаре а волуш, ахь иштта хӀара дӀахьоьхуш, дӀагойтуш ца хилча, хӀара дӀагӀур дац, хӀунда аьлча адам хӀокху материальный дуьнено хьерадаьккхина ду. Къуръан чохь Дала хӀун аьлла? «كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى». Дуй ма бу ша, бакъ ма дац боху Дала Къуръан чохь. Наха лелош дерг шуна ма моьтту дац. «إن الإنسان», дукхах долу адам, дукхах долу адам, сурат Икъра чохь ду. Дукхах долу адам. «ليطغى», зулам чу ма долу и боху. Дазонаш хедадо цо, «أن رآه استغنى», шен хьал тоделча. Дукхах долу адам дуьненан даьхнино и хьарам новкъа лохуш хилча, и аьрха доккхуш ду. Челакх хуьлу иза, къиза хуьлу иза, цунна хӀумма а ца го, цунна ша лийр вац, ша вехар ву, шегахь ду массо а ма. Цундела адам иштта, дукхах долу адам иштта ду, адам жахӀил ду, зуламе ду, дукхах долу адам. Иштта хилча, цхьа кӀезиг берш мукъане вайна юкъахь, пайде хир бац дера, и Ӏалашо йолуш хила деза. ХӀара дийцарш дийцарх, иза пайхамар асхьабийн дийцарш хӀунда дуьйцуш ду вайна? Уьш муха кхиъна, уьш муха къонахой, бераш ду-кх уьш шадерриге. Таханалерчу хьолаца хьалаьцча, муьлххарг ахь церан хьаваьккхича, бераш ду эр ду-кх вай царна. Оццул къонахошна тӀехь дӀахӀоьттина ду, хьекъал долуш, денал долуш нах хилла-кх уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржинарш. Цундела тамаш бина-кх цо оцу Зайд бин Сабит, Сабит кӀант Зайд ву иза, гӀараваьлла сахьаби ву иза. И тӀе а веана, лаьттах текхаш лоху хилла, жима ву иза, кхиъна вац, 13 шо кхаьчна дац цунна, текхош тур долуш, говрашка а хевшина, эмкалшка а хевшина, бӀаьржашка а хевшина, герзех доьттина долу къонахош юккъе юкъа ваийта ша аьлча, тамаш бина цо. ГӀайгӀане а волуш, и шен тур текхош, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо жима ву, хьайн нене а хьожуш, хьайн ненан Ӏуналла а деш, дола а деш, цӀахь Ӏен веза хьо аьлла, хьаста а хьаьстина. Хаза дош аьлла ша дӀахьажийча, Делан Элчанций, цунна новкъа деара боху, цуьнций цхьаьний бусалба динан уггара доккхачу гӀазотехь декъахь вац ша бохуш, оццул жима волуш, цуьнан гӀайгӀа йолуш дӀавахара. Цуьнан нана а хилла гӀайгӀане. Нанас кхиийча, вай олу зударш, хьекъал долуш зудчо кхиийча хийла къонах хуьлу. Хьекъал долуш, ламаз-марха а долуш, цхьана нехан бух тӀера хьаеана йолу зуда, шен цӀийнан да валарх, шен сий лардеш, шен бераш дола а деш, воспитание еш хийла къонах зуда хуьлу. Хийла цхьаволчу со ас бохуш къонахчул а къонахалла а йолуш зударий хуьлуш бу вайна хууш, хӀунда аьлча зударий эвлияаш бу. ТӀаккха Асият, ПетӀамат, и зударий Марьям вайна буьйцуш даимана хезаш бу. ТӀаккха цундела цуьнан нана йоьлхура боху, халча хилла-кх цуьнан нана, хӀунда аьлча шен велла волу цӀийнан да дийна виснехьара элчан юкъахь, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехь сийлахь меттигехь хир вара, бусалба динан пайде хир вара боху маьӀна ду. И сийлахь меттиг, тӀаккха нахана юкъахь урхаллин да велахь, я хьаькам велахь, я дарж долуш велахь, ахча долуш велахь, цо улле хьийжош хьестар дац иза. Ялсамане яккха, бусалба нахана пайде а волуш, Делан дуьхьа дӀалелаш волу стаг, и сий хир дара цунна элчан уллехь бохуш, и сий хилла оцу зудчун. Шен велла волчу цӀийнан ден сий и хир дара, тахана и цуьнан ца хили, и ирс ца хили цуьнан элчан юххехь саца. Оцу шен кӀентан мукъане хир дацара те иза, Ӏилма а долуш, тӀаман ваша а волуш, бӀаха а волуш бусалба динан, оьшучу хӀуманна гӀийлачух къахеташ, бусалба нахана хьалхара вецар вацара те шен кӀант, и дарж, цул сийлахь дарж хеташ ца хилла-кх царна. Пайхамар улле а ваьккхина, ахчанаш луш, машенаш оьцуш, говраш оьцуш, цӀенош деш, тӀе куьг хьоькхуш, связаш йолуш хир вацара те хӀара боху, и аьттехьа а оцу нахана и хӀума хууш ца хилла. Бакъдерг, нийса дерг, бусалба дино магош дерг дӀаалар, ца магош дерг дӀадаккхар, и Ӏалашо хилла. Цундела 1400 шарахь хьадеана хӀара дин, вай имма мегар дара, хӀарам мегар дара, иштта дара, вуьшта дара бохуш, готтур охьатеӀаш, охьатеӀаш, массо а хӀума вай ца дуьйш довлий, вай ца йиъш довлий бохуша, вай хьарам-хьанал ца къесто доьлчи, доьхна, дӀадахана ду, тӀаккха вай эшна, керста нах тоьлла. Цундела и къонахой иштта кхиъна бу уьш. 13 шо кхаьчча берра хан тур тесна тӀаме вала веза со аьлла, боккхачу тӀаме хӀуттуш долу военный нахана юккъе дӀахӀоттар иза. Онда хӀума да ду иза. Ӏовдал хилла ловза веана а вац иза, гӀаж юккъе а ваьллина, хан тӀе гӀож ваьллина. Цундела цуьнан нанас иштта кхиийна дела хилла и хьекъалла а, кхетам, майралла а цуьнгахь. И майраллин агӀо ю вай юьйцуш ерг. Ӏовдал майралла яц иза, пайде майралла ю иза. Шех цхьа пайда а беш, Делан дош нахана юкъахь, бусалба нахана юкъахь, керста нахана юкъахь, нах ирсе хилчхьана, нах иймане бахка лаар, бусалба динан новкъарло еш верг сацавар, ша дерг и Ӏалашо хилла церан. Цундела цуьнан нанас иштта кхиийна хилла. Делахь, оцу кӀантана шен 13 шо бен дацахь, шен гӀазотан ирс цкъачунна хила йиш йоций хиъна цунна. Оцунца элчанна уллехь латта, Ӏалайхиссалату вассалам, шен аьтту боций хиъна цунна, оцу Зайдан, Зайд бин Сабит. Амма цуьнан хьекъал тӀех долуш хилар бахьана долуш кхин ойла кхоллаелла. И хӀун ойла ю аьлчи, оцу ойланца и меттиг ша хьалацахь, тӀаккха элчан уллехь хуьлу ша. Ӏилма Ӏамо деза ша, Къуръан Ӏамо деза ша дагахь, хьадис Ӏамо деза, элчан къамел, и цунах кхета а веза ша, и агӀо. Иза ю-кх элчан дуьхьа улле вигна волу. ХӀунда аьлча иза ду гӀазот, Ӏилма, развитие, наука. Ша дика оцу заманчохь оьшуш долу Ӏилманаш. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь кхечу къаьмнийн меттанаш хуу нах ца хилла, чӀогӀа дефицит хилла, йоза хууш болу нах чӀогӀа дефицит хилла. Бусалба пачхьалкх шолгӀа шо бен дац, бусалба нах охьа а хевшина, царна пачхьалкх хуьлуш вуй, оцу нахана безопасность еза, оцу нахана разведка еза, оцу нахана Ӏедал деза, оцу нехан кхерамзалла ларъян езаш ю, урамаш лардан дезаш ду, къуй, кхиберш, жоьлгаш, массо а хӀума цу заманчохь ма хилла, массо а заманчохь хилла. Иштта хилча ца хилча, вайн пайхамарш бохкуьйтур ма бацара. Вай ийман диллина, вай дика нах, Делан цӀераш йохуш, вай бусалба хиларх, всё равно хӀокху Ӏесачу дегӀо цхьана агӀорнехьа шайтӀан некъа тӀе тийжаво. Цундела я даг чохь, вешан даг чохь йолчу ийманан гӀароло лардан дезаш ду вай. Нагахь санна иштта вай ца ларлахь, арахьа долчу гӀуллакхана бусалба динан паччахьо, куьйгалла деш волчо, нехан безопасности, нехан границаш, адамийн халкъ, пачхьалкх границаш ларъян, царна тӀебогӀу тӀом ларбан эскар, полици, кхеран кхоллар цунна тӀехь ду. ХӀунда аьлча цара ца совцийчи, зуламхо эвхьазваьлча ца соцу. И бусалба хиларх, наггахь къола деш хуьлу, наггахь лачкъош хуьлу, наггахь катухуш хуьлу, цу заманчохь наггахь хилла, хӀинца дуккха хила там бу. Цундела элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма оцу тӀамал тӀаьхьа дуьсуш доцуша, гӀазот ду Ӏилма Ӏамадар. Цундела элчан оцунца юххе гӀур ву ша аьлла, и ойла кхоллера. Цо шен нене и дӀахьахийша, оцу нанна хазахетта и. Муха вахана элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь волуша, бусалба динна, бусалба нахана пайде волуш къонах кхуьур ву шен кӀантах аьлла. Иштта Наввар бохуш хилла цуьнан нана. Цо оцу баккхийчу нахе, шен нахе и гӀуллакх дӀахьахийчи, и нах элчанна тӀе а бахана, Ӏалайхиссалату вассалам, цара аьлла: «يا نبي الله، هذا ابننا زيد بن ثابت», хӀара Сабит кӀант Зайд ву, хӀара вай кӀант ву. ВорхӀ жуз, ворхӀ сурат Къуръанах дагахууш ву, доккха хӀума хеташ хилла царна ворхӀ сурат. Но и ворхӀ сурат цунна хьуна шерашкахь диццал дукха Ӏилманций хууш хилла. ГӀарра аьлла дагахь Ӏаьнна ца хилла, хууш хилла дац цунна. Иза дика хӀума ду, мел хир бу цунна, бакъ ду. Цуьнан кхетам нахана дӀабала, Къуръан маьӀна хаа, маьӀна хӀун ду? Бусалба динан законаш ду и Къуръан, цуьнан основа ю иза. Цуьнций исламский юридический право, бусалба динан законийн бакъонан бух бу Къуръан-суннат. Оцу бух тӀе охьаехкина ю бусалба динан бакъонаш, законаш, цуьнца адам дахийта. И хууш хилла цунна, кхетам. Юриспруденция олу кхозлагӀа маттахь, ну, богословная юриспруденция олу оьрсийн маттахь аьлча. Бусалба динан Делан законаш, церан бакъонаш, хӀумма греческий ва германский, тӀаккха английский, цара юкъаяьхна йолу хьалха тӀаьхьо юкъаяьхна ю, но бусалба динан ойланга хӀумма тӀаьхьа йиш яц, церан чу гӀоле хилар доцург. Цхьаьллиг цхьа социальный, государственный, тӀаккха финансовый, госуправление, муьлхха агӀо хьаяьккхича бусалба динан къеггина охьаехкина бакъонаш ю. И бакъонаш цунна дика евзаш хилла, тахана хӀокху заман маттахь основной закон олий юкъадоккху конституци. Цуьнан комментареш язъеш, цу тӀехь, цу тӀе дӀабовла йиш йоцуш йоккхуш ю государстван второстепенный законаш, вай дахар законаш охьадоккхуш. И санна коьрта бусалбанех конституци ю Къуръан, суннат. Цу тӀера дохуш ду и дисина долу хьарам, хьанал, мегаш дерг, ца мегаш дерг, мел берг, боцург бохуша, оцу динах болу кхетам. Цуьнан шен хаза нехан санна дукха наукаш ю. Цунна 6 шо, 10 шо, 20 шо хан еза уьш Ӏамо. Стаг кхиа а кхиа динах кхетта, халкъ юкъахь нийсо латтийтархьама, хӀоранга шена луъ-луъург ца дийцийтархьама. И ворхӀ сурат оццул чӀогӀа дика хууш хилла цунна, пайхамарна тӀе ма доссора. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил тӀе ма даьлла, цо ма дешшара деша хууш хилла цунна, ладегӀна, Ӏамийна. Иштта хьуна герга вала лууш ву иза, кхин тӀе йоза язде хууш ву хьуна аьлла. Язда. А яздар и чӀогӀа важный хилла оцу хенахь, грамота. Грамматика хууш хилар, хӀунда аьлча кехаташ деза, дӀадахьийта деза, схьадахьийта деза, почта лело еза, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь нах беза. Цундела бусалба пачхьалкх дуьххьара Мадинатахь кхоьллина ю, эццахь цунна накъостий ишттанаш эша а оьшу, 13 шо кхаьчна волу и бер оцу баккхийчу сахьабашна юкъахь хьекъална, кхетамна, бусалба дин закон довзарна тӀаьхьа вуьйш воцуша, оццул хьекъал долуша, кхин тӀе йоза язде хууш вара и боху, нийса язде. ХӀунда аьлча йоза язде бохург вайна ма-хаъара, книга хьалха йиллина, тӀера хьаязъяр дац, тахана хьайга гӀазкхийн маттахь, масала, без ошибки язъе аьлча. Мел хала хуьлу, точка, двоеточие, троеточие, ва черта делахь, дефикс, суффикс, мел ю церан, тӀехь мел йолу хӀума а юьллуш, хӀора дешан окончание ларъеш, предложение йолалуш, чекхйолуш, сложное предложение, ва, да, простое предложение бохуш, массо а хӀума къастаеш хьо дӀаволавелча, и кехаташ язде ца хууш, наггахь кара ца воккху хьуна. Йоккхачу учрежденехь и нисдеш ву, даим дӀаязъеш, схьаязъеш. Иштта грамотно кехаташ язъян хууш стаг хилла и Зайд бин Сабит. Цо Къуръан доьшуш ладоьгӀна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стигалдаре тӀехь буьйсанна къегина долу седарчий санна, цуьнан балдаш тӀера цо Къуръан доьшуш, оццул чӀогӀа къегаш ма хилара и Къуръан боху, оццул нур хилара цуьнга хьадуьйлуш, оццула элчано, Ӏалайхиссалам, ладогӀара, Ӏаткъам хилара цо доьшуш долчу Къуръанан, дагана Ӏаткъам бора цо. И Къуръан доьшуш сецара иза цхьацца аят тӀехь. Цуьнах хиира шайна и Къуръанан кхетам чӀогӀа болуш вуй. И бохург хӀун ду, оцу Къуръан аятех цо деана долу маьӀна, цо дуьллуш долу закон, магорг, ца магорг, и дара цунна уггар коьрта. И сецчи, соьцуш дешара цо иза. Цуьнах хаьара и кхетам чӀогӀа болуш вуй Къуръанах. Элчанна чӀогӀа иза хазахийтира, элчан наха вуьйцучул а сов карийра иза. Наха ма вуьйцу хилла ца Ӏаш, нахал сов вара. Наха вуьйцучул нахана и ма вара вевзаш ца хиллера боху, цундела элчанна вевзира иза, и 13 шо кхаьчна кӀант, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀа а хьаьжна элира боху, хӀунда аьлча цуьнан элчано юьхьӀаьматаш доьшуш хилла, стаг тӀе ма хьаьжна вевзаш хилла цунна. Юьхьо гучу ма воккху дукхахволу стаг. Иза дика хӀума а ду и вовзар адам. Хийла хьуна хаза хабарш дуьйцуш волу стаг, хьо дика цуьнан юьхье хьаьжчи, даггара лелаш воций, цуьнан иштта тӀегӀулйина шуй, ша дийцархьама, элира аларна бен ца дуьйцуш нах хуьлу. А пайхамар асхьабаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай эвлияаш, Ӏелим нах иштта хилла бац. ДӀааьлла хӀума цхьана маьӀнин, цхьана дашан. Эрна хабарш дуьйцуш ца хилла. Ивритский йоза хаьа хьуна аьлла цо, жуьгтийн йоза. Ӏамадехьа иза аьлла. Со жуьгтех ца теша, суна талмаж веза, переводчик, гочдеш верг. Жуьгташка ас вала а вина талмаж дойтучу хенахь, цо и перевод нийса йо, ца йо ца хаьа суна. Вайна юкъахь тӀаккха кхечу нахаца, тайпанашца, пачхьалкхашца питанаш а туьйсуш, и перевод нийса ца йоро тӀом боккхур бу, цӀий Ӏануьйтур ду. Оцунах тешам бац шен церан. Ахьа и Ӏамийчи, хьо хуьлуьйтур вара ас сайн талмаж аьлла. Дукха хан ялале, и ивритский мотт, жуьгтийн мотт бу-кх иза. И йоза, церан грамматика, и мотт Ӏамийна цо. И цуьнца элчанна яздеш, хьадеана кехат, дӀадоьду кехат, хьавеанчун перевод яр, гочдар, талмаж дар, ша дерриге и хьаэцна, оцу 13 шо долу кӀанта, уже шо, ши шо даьлла, ша 15-ра а ваьлла. Цул тӀаьхьа ассирийский, семитский маттах цхьа мотт бу-кх иза, и сурьяни мотт, ассирийский, эфиопский, арабский, ивритский, и меттанаш корень цхьаъ йолуш бу. Цхьа бух болуш бу церан, дукха разница йоккха ца хуьлу церан. Наггахь дешнаш маьӀнаш тайп-тайпана долуш хуьлу, дош, форма слова цхьаъ йолуш хуьлу. Глаголаш цхьаъ хуьлу, иногда смысл хийцало, но дукхахьолахь цхьаъ хуьлу. Цунна оцу меттанийн еш словарь ю Египтехь. Академия арабского языка цара цхьаъ-шиъ том яйина цуьнан. И семитский языкаш основа цхьаъ йолу дела, цхьана самах хьабевлла, мотт уллера болу дела, цара иштта Ӏамош бу уьш. Цундела и мотт сиха карабирзина цунна. Цул тӀаьхьа дуьйна элчан талламаш аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀараваьлла, и перевод еш, хьавеанчун, дӀавоьдучун кехаташ и боху бусалба динанна оццул пайда бина-кх цо. Бусалба стаг иштта хила везаш вара, динна, бусалба нах хьайна луш долу нафакъат и хьа а оьцуш, иштта болх болуш, тешаме а волуш, и болх дешар иштта доьшуш. Вай цхьаболчу наха санна, диплом деза вайна, дӀа ца елла йолуш йолу экзамен дӀакъовлийтахьара, дӀа ца елла йолуш йолу зачёт дӀакъовлийтахьара, хӀошара дӀа ца лелларг дӀалелла алийтахьара, райга иштта Ӏаш гӀуллакх нах. ХӀун до церах? Тем более уггар важный йолу специальность. Уьш вообще мегар ма дац иштта хӀума оцу тӀехь лело. Лоьраллин агӀонаш уьш елахь, юридический агӀонаш елахь, тӀаккха финансовый агӀо елахь, уьш оцу тӀехь вай иштта левзаш хилча, кхана Ӏуьйре и нах хууш хӀума доцуш, иза охьа ховша уьш, тӀаккха царна хӀун леладо, тӀаккха коррупция хуьлу цунах. Хуьлуш, ахь хьало, ас дӀалур ю, ас хьало, хьуна дӀалур ю. Иштта дӀадоьду. Цундела цух пайда ца хуьлу. Ахь Ӏамош долу хӀума, делахь, цхьа наука юара, цхьа жоп дала деза ас, цхьа специальность юара аьлла, оцу наха санна, цунах жоп дала дезар дуй хууш Далла гергахь. Цхьа серьёзно ахь лелош долу тӀе а лаьцна, хьайна цхьа специальность хир ю аьлла, къахьоьгуш хилчи, иза пайде хуьлу. Цундела оцу аяташций кхиа а кхуьуш, иштта хьан вогӀуш вара иза. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела и оццул тешаме волу дела шен науки тӀехь, шена хууш болчу меттанаш тӀехь, ивритский, ассирийский, арабский грамота хууш, кхин верг хууш и волу дела, уггар тешаме адам хила дезаш дерг Къуръан ду, и шега хьадеана долуш долу Къуръан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀаяздайта долийна. Оццула тешаме вина иза элчано. ДӀаязде, хӀара дӀаязде, важа хьаязде бохуш, шега хьан деана аят элчано шен даг тӀе ма-доьссинехь, оцу Зайд бин Сабите дӀаяздойтуш хилла. Делан элчанна тӀе ма-доссара, шариӀат къайленаш, шарӀ законаш бохург ду иза. Уьш шен цӀеначу хьекъалций даста а доссуш, Дала оццула даг чу нур диллина хилла цунна. Иштта и ирс долуш Къуръанан специальность эр ду-кх цунах хӀокху заман маттахь и йолуш, къонах хилла бусалбанех уггар хьалха вай элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀетевжийла и хилла Къуръан тӀехь. Абу-Бакр Сиддикъ ша Къуръан гулдечу хенахь, Ӏумарс и хьавалош хилла, тӀаьххьара Ӏусманас, Дела реза хила, хӀара хӀинца вайна девзаш долу и Къуръан эцчу гулдина, нахана юкъера разногласияш, цхьамма шена хетта-хеттарг дуьйцур долу дела, вукхо хӀара дара Къуръан, вукхо хӀара дара Къуръан бохур долу дела, уьш дерриг дӀа а дахийтина, дага а дина, оцу цхьана Къуръан чу яздина ду. И элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тешаме вина хилла волу и Зайд хьа а валийна, яздина, охьа а диллина, хӀа, ахь проверка а е, ахь нисде, ахь бохург дийр ду вай аьлла. Цо саца а дина, и комиссия а кхоьллина, оццул чӀогӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе ма-доссара и дӀаяздеш хилла болу и нах охьа а ховшийна, церах МуӀавият ву, амма уггар чӀогӀаниг Зайд ву. Зайд оцу заманашкахь иштта чӀогӀа а хилла, цундела цул йоккха сийлалла, цул доккха дарж дац, иштта элчанна улле вахана иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца вахана дуьненан даржий, дуьненан соммий, дуьненан бахам бахьана долуш ца вахана, бусалба нахана, бусалба динна пайде хир вац те аьлла, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, улле вахана, цундела цунна Къуръанан некъаш, Къуръан чохь нийса дерг хууш хилла нахана хало тӀехӀоьттинчу хенахь. Къовсамаш баьлчи, кхин хилчи, цо дош олуш хилла кхечара санна, Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, халифат вогӀучу хенахь вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьлла де ду иза. Бусалба нах урхалла а йоцуш, куьйгалла а доцуш, биса мегаш доцу дела, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, охьавиллина а волуш, марчонаш юкъа а волуш, дӀаволлаза а волуш баьлла бу къовсам. Хьенан ду хьакъ элчан тӀаьхьало яа аьлла, халифат хила. Ансарш шайх хила веза аьлла, мухӀажирш шайх хила веза аьлла, вукхара тхоьха-шуьйха шиъ хила веза аьлла, а шиъ хилча барт хир бац, къовсамаш чӀогӀа хир бу. Цундела цо цигахь питана доккха хир долу дела, цо шен дош аьлла бисинчаьрца санна, маситтам иштта ду, вуьшта ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан вайна хьалха ваьккхина хилча, эхарт балхана, дин балхана вайна Элчано реза хила хаьржина хилча, дуьненан балхана, пачхьалкхан гӀуллакхана вай хьалха ваккха мегар дац бохуша, иштта и къамелаш хилла цигахьа, оцу Зайдас шен дош аьлла: «يا معشر الأنصار». ХӀай ансари тоба аьлла: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من المهاجرين». Оцу мухӀажирийн коьрта тӀехь хьавеанарг Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цуьнан халифат, цуьнан тӀаьхьало еш верг мухӀажир хила веза. Шу Делан Элчанна гӀо деш ву Мадинатара ниша ансарш хилла дӀахӀиттина, шу оцу халифатанна ансарш хилла Делан Элчанна метта хьавеана волу мухӀажир дӀа а хӀоттийна, цуьнан гӀоьнчий хила деза аьлла, иштта къамел дина шен куьг Абу Бакр Сиддикъе дӀа а делла, хӀара бусалбанийн халифат ву аьлла, цуьнца мах бина цо куьг тӀе куьг тоьхна. Иштта бусалба нахана хала хилла вопрос хидерш решить а луша, оцу тӀехьа хилла ву и Зайд бин Сабит. ШариӀат Ӏилма олу вай маварис, наследственное право ю-кх вай бусалба динехь. Стаг велчахь цуьнан бахам муха бекъа беза, муьлхарг хьалхара хьакъ долуш ву, вац ша дерг. Иза математика езачу Ӏилма ду, хала лоруш Ӏилма ду-кх и цхьаболчара. Цундела эццахь пайхамар асхьабашна юкъахь оцу хӀуманна чӀогӀа кӀорге йолуш, кхетам болуш хилла иза, уггар дика хууш верг хилла ву-кх и царна юкъахь. Ӏумарс олуш хилла, Къуръанах лаьцна хатта лууш верг, иза Къуръан чохь йоьссина ю и наследственное право. Къуръан аяташ ду, Сурату Ниса чохь ша дерг охьадиллина. Къуръанах кхета лууш волчо Зайд ибн Сабите хатта, шариӀат Ӏилма кӀорге хаа лууш волчо МуӀаз бин Джабале хатта, финансовый вопрос да шега хатта аьлла, хӀунда аьлча финансовый вопрос ша халифат волу дела. Ӏумар ша веанчохь дукха чӀогӀа и гӀуллакх дӀанисдина хилла, цунна хууш хилла, хӀунда аьлча и болх беш верг ша волу дела, шега хатта экономический, финансовый вопрос олуш хилла Ӏумарс. Иштта массо а жайнашкахь, массо а пайхамарна тӀера дуьйна хьайогӀуш йолу зӀенгахьа, оцу фараиз Ӏилмангахь, шариӀат Ӏилмангахь, наследственное право уггар коьрта верг, коьрта болчех цхьаъ Зайд ибн Сабит ву. Амма гӀиллакх долуш стаг хилла, оьздангаллин стаг хилла иза. Ӏабдулла ибн Ӏаббас вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант ву. Цхьана дийнахьа Зайд бин Сабит гина цунна бӀаьрза хууш. ТӀаккха эс тӀе хууш волчу хенахьа, говр санна, вираний, говраний юккъера хьайба ду-кх и бӀаьрза. Ӏабдулла ибн Ӏаббас тӀе а веана, делахь Ӏелим стаг ву аьлла, гӀараваьлла волу дела, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уллера а волуш. Урх хьалаьцна, буьрста, луьйта ког чу тосуш йолу хьалаьцна, оцу Зайд бин Сабите ког чу беш говр хаош гӀо деш, иштта гӀиллакх лелийчи, Зайд бин Сабитса, «ТӀехьа, Ӏабдулла ибн Ӏаббас, ца оьшу», аьлла, шеца гӀиллакхаш лело ахьа. Ибн Ӏаббас аьлла: «هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا». Тхайн Ӏелим нахана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лерам бе аьлла-кх тхоьга. Ша пайхамар девешин кӀант ву иза, Къуръанах дика кхеташ ву аьлла, элчано доӀа динарг ву иза, баккхийчу Ӏелим нах ву Ӏабдулла ибн Ӏаббас. Делахь, ша санна волу Ӏелим стаг Ӏилман тӀехь, цхьацца хӀуманна тӀехь и Къуръан дӀаяздеш, кхин дика белхаш цуьнгахь болу дела, Ӏилман шел и сов хеташ, цунна и гӀиллакх хӀоттийчи, юха дуьхьал гӀиллакх лелийна Зайд бин Сабитс, хьалон хьайн куьг аьлла. Ӏабдулла ибн Ӏаббаси куьг хьалаьцна, цуьнан куьг хьа а озош, ша жима охьа а таьӀаш, куьйга тӀе барт белла: «هكذا أمرنا أن نفعل بآل بيت نبينا». Иштта тхоьга дина омра, Делан элчан цӀийнан нахаца хӀара гӀиллакх леладе аьлла. Иштта дуьхьала гӀиллакх лелийра цо. Цундела нах билгӀина и велча, валар массарна а тӀекхочур долуш ду, оцунна велха дог догӀу, делахь нах хӀунда билгӀара? Ӏилма дӀадаларна билгӀара. Ӏелим стаг Ӏилма дӀадахча, и бу бохам. ХӀунда билгӀина и, цуьнан санна и ца хууш верг, цуьнан метта хир вуй те, вац те аьлла, оцунна холчухӀиттина билгӀира уьш. Тахана хӀокху уммата тхьамда Ӏилманча вели аьлла билгӀира уьш. ТӀаккха Абу ХӀурайратас элира: «ХӀокху уммата баккхийчу Ӏелим нахах Ӏелим стаг велла, Ӏабдулла ибн Ӏаббас хир вац те цуьнан меттана, и санна кхеташ оцу цунна хууш долчу Ӏилманча тӀехь», аьлла, и дог йовхийла ду вай, аьлла, иштта Абу ХӀурайратас и дешнаш аьлла. Иштта лерам а хилла, гӀиллакх а хилла лело дезачунца. И нах чӀогӀа кхиийна нах а хилла, церах масал эцахь, вайна дика ду, дерриг а хӀуманаш, тӀаккха цара лелийнарг массо а ма вайга лелалур дац, я вай ийманаш тоьар дац, я гуш ду, хир доций. Делахь, цхьа жиммал церан лорах цхьа кӀеззига тӀехь гӀулчаш вайга яха елчи, иза вайна доккха хӀума ду, доккха ниӀмат ду. Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.